Мӕ сӕр баластон, загътой мын, сельсоветы хицау мын загъта, ӕрбацӕуын сӕ хъӕуы, ӕмӕ регистраци скӕной. Мӕнӕн нӕ хицау загъта, регистраци кӕнын дӕ ма хъӕуы, мӕнӕ хуыссӕнуӕттӕй дӕр сыстын кодта. Мӕрдтыстӕм, мӕнӕн ацы дзӕбӕх адӕм нӕ паспорттӕ, не страховойтӕ запальнат скодтой. Госуслугӕмӕ. Фыццаг хатт уынын ацы хъуыддаг. Кусгӕ дӕр никуы фӕкодта. Ма цы пайда у, зонут ӕй? Сымахӕн цы пайда у? Виборты тыххӕй загътой. Уым йӕ Хуыцау хорзырдӕм фӕкӕнӕд. Мӕн цы хъӕуы, иу мын уым баххуыс кӕнын, ам цы хъӕуы, ис ын ӕз ӕххуыс кӕнын. Хъус стӕм кӕрӕдзийӕн. Тӕккӕ, тӕккӕ, хо фӕцӕуын дӕм, тӕккӕ. Мӕ цал адӕймагӕн лӕггад кӕныс? Авдысты, фӕлӕ ма дзы сыхӕгтӕ нӕуитӕ дӕр и. Дзӕбӕхӕй фӕцӕут, рацыд, рай, рай, рай. Дифирой. Дифирой, ам бӕлӕдӕгимӕ. Мӕхӕдӕг хӕцинаг дӕн, фӕлӕ афтӕмӕй мын дзӕбӕхӕй фӕцӕрат. Сбадут Ереды. Дум сбад, Вера мын ам сбадӕд. Уотӕккӕ. Torbe sama хӕссӕд. Мӕ иу сок, иу сок. Ма любой дӕр ӕвӕццӕгӕн. Спасибо. Дзӕбӕхӕй фӕцӕрут. Иргъӕдон дӕуӕттӕ. Куыд загъта. Уый у ӕмӕ хӕц. Бӕппызумӕ йӕм балӕддзынӕ Ма тӕккӕ рацӕудзысты. Привет, товарищи! Давай, Зефир, сходишь. Дӕлӕ сабыр ку кӕдӕм стырндзыдӕ. Лӕг хорз кусӕг лӕг уыди, уый дӕр мӕм мӕй, лӕг мӕ ус дӕр мӕм мӕсты. Лауреат преми. Йӕ хӕдзар ракӕлы, уӕлӕ афтӕ йӕ къул ракӕлы, дон дӕр сӕм нӕ уыди. Мӕ мӕнӕ хамӕн кърант уӕд-иу мӕхӕдӕг дӕр-иу бафӕлладтӕн уынгӕй хӕссынмӕ хамӕн. Стӕй Валерикмӕ ӕрцыдтӕн мӕ уӕле хъӕуы сӕр иу лӕппу, Битъӕрты Валерик цадӕр мӕ нӕ бакуымдта. Быгъуылты Русик, уый дӕр мын феххуыс кодта, мӕнӕ нӕ депутат. Гаситы Мишур та мын шланг балхӕдта. Ӕз ын ссарин кусджытӕ. Зӕгъгӕ мӕм ӕхцайы цӕмӕй йӕ бавнал, уӕд ын ӕз ссарин. Кърант ын куыд бауагътон, адӕмы ххуысӕй, сыхӕгты ххуысӕй, афтӕ йын баххуыс кӕнин. Фӕлӕ дын алчидӕр алы бон лӕвар нӕ бакусдзӕн, стӕй уым дзӕбӕх акусын хъӕуы, райхалын хъӕуы, уым ногӕй самайын хъӕуы. Мӕ мӕм, зӕгъгӕ, иу гыццыл Ер мын уым ӕххуыс кодта Гасиева Мишурӕт, шланг мын балхӕдта, мӕ дарддӕр уже мӕхӕдӕг архайдтон. Ис дзы, ис дзы мӕгуыртӕ, фӕкӕсын кӕмӕн хъӕуы, ис ахӕмтӕ. Ӕз райгуырдтӕн Хацыхъӕуы, Цӕгиннӕ сыхы схаг дӕн, дӕле. Куыст мын нӕ уыдис, уже сывӕллӕттӕ куы бахъомыл сты, уӕд Ерсфӕудай мӕ фермӕйы куыстон пъовырӕй. Мӕ стӕй фермӕ куы фехӕлди, Уӕд мӕм ме фсымӕр ссыди, мӕ дын мын афтӕ, нӕ дам дӕ фӕнды афтӕ, афтӕ кусын, продукттӕ дам сӕ ӕрбахӕсдзынӕ. Мӕ зӕгъын, цӕуын нӕма цыдтӕн мӕ уӕд скодтон мӕ гӕххӕтт ӕмӕ райдыдтон уӕд кусын. Йе рзӕрӕдтӕ уыдысты мӕ сӕ бон цӕуын нӕ уыди, цӕхӕрадоны кусын нӕ уыди. Ӕмӕ-иу цӕхӕрадӕтты дӕр скъолайы мын-иу школьниктӕ радтой. Мӕ-иу сӕ цӕхӕрадон уӕд-иу хойы дардтой, надхор сагътам цӕхӕрадӕтты. Мӕ-иу ӕркарстон, мӕ-иу сывӕллӕттӕ хастой, ӕвзӕрстам иумӕ. Уый сын ӕххуыс уыдтӕн, мӕ сӕм хорз касти. Цыфӕнды нӕ исты куыст дӕр дзы-иу куы уыди зынӕй, стӕй иунӕгӕй кӕм нӕ фӕтых уыдзынӕ хом дӕр. Ерын-иу сӕ суг ласын хъуыди мӕ чи ацыдаид, ну ис дзы кӕмӕндӕрты цот ӕмӕ дӕрдты цӕрынц. Мӕ постаннӕ куы хъӕуа, уӕд. Мӕ-иу ацыдтӕн Елхотмӕ, ну, тракторыл кӕимӕдӕр сбад, ацу мӕ уым лӕуу очереды, мӕ сын ӕвзал ӕрбалас, суг сын хъӕдгӕсмӕ ныццу, суг сын рафысс, мӕ та йӕ куы рласа, уӕд та хъӕдгӕс-иу Хъуылаты Сафар дзӕбӕхӕй фӕцӕрӕд, хца дӕр сӕ никуы бакуымдта, афтӕ сын лӕвӕрдта. Уӕд бӕлӕстӕ ластой. Ӕмӕ-иу сын ацу, еруд зӕронд ус кӕдӕм ацӕудзӕни. Мӕ йын-иу хырх чи ныккӕна, ахӕм-иу ӕрбакодтон, ныххырхта йӕ, бахӕссын-иу кодтон. Афтӕтӕ сын ӕххуыс кодтон уӕддӕр. Цӕхӕрадоны куыстӕй дӕр мӕ нӕуи дӕр. Газ раджы фӕзынд, уӕлӕ, куы зӕгъын, 93-йӕ кусын. Мӕ уӕд нӕ уыди газ ӕрма. Фылдӕр ӕз мӕ-иу уыцы уазӕлтты-иу ныссалдтӕн очереды, взалымӕ очеред уыди. Уӕдӕ хъӕды дӕр дын суг куы ласой зымӕгон, уӕд цалынмӕ уый карст, уӕдмӕ сӕ цуры лӕу. Мӕ афтӕтӕ тынг зын уыди, раздӕр тынг зын уыди. Ерма уӕддӕр уыйас газ и, уыйас и. Нӕ алкӕмӕн йӕ хӕдзары фылдӕрӕн дон и мидӕгӕй. Уӕд та нӕ уыди. Машини уынгтеттӕй дӕр хастон дон. Хос, ам аптекӕ нӕ уыди. Ерма иу гыццыл фӕзынди, фӕлӕ нӕ уыди. Машини ходтеттӕй ӕрбахастон. Куы зӕгъын, хор, памидор, уӕд быдыртеттӕй ластам. Машини ӕрбаластон. Восемнадцатый годы уыдтӕн Анапӕйы сывӕллӕттимӕ, куыстӕй ма арвыстой. Мӕ кӕсын ӕмӕ дын дӕлӕ трехколесный велосипедӕй схонон. Ай зӕгъын мӕ куы фӕйтӕ, зӕгъын ӕз мӕ куыст нӕ ныууадзин. Къуырийӕ фӕхъахъхъӕдтон, мӕ нӕ хӕст кодтон, стӕй кӕсын мӕ дын дукани разла. Ме мбӕлттӕн афтӕ зӕгъын, сымах зӕгъын ацӕудзӕн, хай куы нӕ базонон. Мӕ фӕрсын, зӕгъын, бабуля, зӕгъын, где вы достали такую, мадам? Здесь есть, можно купить, мадам, почем, мадам? И за 50, и за 45, и мӕ тӕккӕ уже схызтысты. Мӕ дын цӕуылдӕр фӕхӕцдис, мӕ дын дӕлӕ фӕтӕх, ахӕм хӕлӕг бадӕн. Стӕй уырдыгӕй ссыдтӕн мӕ сывӕллӕттӕн афтӕ зӕгъын, мӕнӕн мӕ бон кусын мӕ нал у мӕ къахӕй цӕуын. Мӕ зӕгъын мын давай ахӕм ссарут. Мӕ стӕй мӕ къахӕн операци скодтон, ӕддӕр кактӕ цыдтӕн, хӕдзары хицау дӕр мӕ аласта. Мӕ куы ссыдтӕн операцийӕ, афтӕ зӕгъын, куыд ацӕуон. Кредит райстон, кӕмӕн дис мӕ къахӕн операцийӕн бирӕ бахардз кодтон, фӕндӕгты леттыл Питерӕ скодтон, мӕ бирӕ бахъуыди дыууӕрдӕм. Хафтӕнцон мын фӕци, хафтӕнцон. Кӕд мӕ фӕнды уыцафон бацӕуын, сбадын ӕмӕ ацӕуын, аласын сӕ, ӕрбаласын сӕ, афтӕ цин кӕнынц сӕхӕдӕг дӕр мӕ дын куыд зӕгъон. Тынг. Даже ма мӕм иннӕ хъӕутӕй дӕр ӕрдзырдтой, кӕмӕй балхӕдтай, мах дӕр хъӕуы. Ӕмӕ, зӕгъын, афтӕ сӕ аргъ йӕ зӕрдӕмӕ, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, зынаргъ сӕм фӕкӕсы. 115 сын куы фӕзӕгъы, ӕмӕ дзы къаддӕр ӕргътӕй дӕр и. Фӕлӕ мӕнӕн ай цӕмӕй мӕ зӕрӕдты дӕр ласон, уый тыххӕй мӕ бандӕттимӕ хъуыди. Тынг цин ыл кӕнын, мӕнӕ сывӕллон куыд цин кӕна, цӕуылдӕр афтӕ. Тынг ӕхсызгон мын у. Йе рабон кӕс, цалынмӕ ды мӕм куы рдзырдтай, уый фӕстӕ мӕм ӕрбадзырдтой. Уже дам, ам мӕ дам, тӕккӕ цӕугӕ кӕнынц. Ӕз нал айтӕутӕ рауадтӕн, мӕ сӕрдафтон мӕ федтат, мӕ хъуыддӕгтӕ кодтон. Мӕм не рынцондӕр у, бирӕ ӕнцондӕр мын у. Ой, цӕуылдӕр фӕхӕцыдтӕн. Ӕлхъывтон ӕй. Хӕдзармӕ цӕуын, стӕй та фӕстӕмӕ ацӕудзынӕн. Цӕстут мӕ лӕппутӕ! Исты та нын фыссыс? Почти фестӕм. Молодцы, молодцы. Давай, хорз. Саламат. Ой, бабой хъӕбултӕ, мам дӕ ды дӕр. Привет, мӕ чызг. Куыд стут, мӕ гӕбултӕ? Нӕ, ай филармоник кусы, артисткӕ. Артистка оркестра народных инструментов. Госфилармонии. Мӕ сӕ куыстытӕ горӕты сты. Дыууӕ чызгмӕ дыууӕ лӕппу сты, мӕ Дзибелхоты цӕр, иу Тарскӕйы цӕр, иу горӕты цӕр, иннӕ Краснодары. Ай цас грамотӕтӕ мӕм и. Мӕнӕ мын ацы грамотӕтӕ сты бӕгӕныйы праздникы архайӕгӕн. Ай 17 годы райстон третий место бӕгӕныйӕ. Ай та райстон 18 Там там нимӕ хорз куысты тыххӕй. Мӕнӕн ӕнцон ӕви у, ӕмӕ адӕмы кӕй хъӕуын. Зонын ӕй, мӕ мӕм ӕхсызгон мын уый у. Къамтӕ дӕр мӕм исты, йе дон дӕр бӕгӕны праздниккӕй сты, фӕлӕ. Уыдон та мӕ бинонтӕ скодтой. Пӕты зынаргъдӕр, конечно, мӕнӕ мӕ сывӕллӕтты тыххӕй дӕр радтой, стӕй мӕнӕ бинонтӕ уыйас иумӕ кӕй цӕрӕм, дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй, мӕ хӕдзары хицауимӕ. Цӕмӕй дзӕбӕхӕй фӕцӕрай кӕронмӕ мӕ адджын, мӕ уарзон, уый тыххӕй хъӕуы фӕразын. Фӕразын хъӕуы. Царды мидӕг и бирӕ хабӕрттӕ. Мӕстытӕ дӕр йӕхицӕй мачи раппӕлӕд. Мӕ хъӕуы барын, барондзинадӕй хуыздӕр дзӕнеци. Мӕ барстон, цыдӕртӕ барстон, ӕз дӕр-иу, естественно, может, фӕрӕдыдаин. Мӕ фылдӕр хъуамӕ чи бара, сылгоймаг ӕви нӕлгоймаг? Ӕз, конечно. Ӕз, конечно, уымӕ ӕз куы дзурон, уӕд дзы йед рауайдзӕни. Фӕлтау ныхъхъус вӕййын, мӕ куы рсабыр вӕййы, уӕд та ӕз дӕр мӕ мӕстытӕ фӕзӕгъын. Цӕхӕрадонмӕ хизынц ацы кӕрчытӕ мӕ сӕр басайон. Диба, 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 диба. Цып, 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 цып. Диба, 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 диба. Это цӕхӕрадон сты. Диба, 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 да, сыхунгтӕ сыхгӕдта. Уже садзын хъӕуы истытӕ. Бӕргӕ ныссагътон, фӕлӕ цас погодӕтӕ нӕ уадзынц. Мӕ цардӕй бузныг дӕн, мӕ бинонтӕ дзӕбӕх сты, нӕниз стӕм нӕм. Ну, нӕниз та кӕм иртӕккӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ нӕ къӕхтыл цӕуынхъом цӕуӕм. Ома, афтӕ зӕгъӕн и, ды дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Нымайын. Нӕу мӕ бон уым, нӕу, нӕу, нӕу. Цыфӕнды дӕр куы нӕу мӕ бон, ӕз ам мӕхи кӕрты куыд рацӕуон. Нӕ фӕразын. Акӕны мӕ чындз цалдӕр хатты, мӕнӕ-иу афтӕ рынчынтӕ уыд, фӕлӕ мӕнӕ-иу сындзытыл бадӕгау никуы мӕ хъӕуы, мӕхи хӕдзарӕй дарддӕр нӕ. Йе адӕймаг мӕнӕ йӕ фӕлладӕй дӕр, йӕ мастӕй дӕр, йӕ тыхстӕй дӕр мӕнӕ мӕ цӕхӕрадонмӕ рацӕуын, садзын афон садзгӕ ныккӕнын, рувын афон рувгӕ бакӕнын, хӕдзармӕ хӕссын афон хӕсгӕ бакӕнын, уый цас аргъ у. Йе ргорӕт та дӕ хуынкъӕй кӕс, нӕ мӕ хъӕуы. Мӕнӕ кӕстӕр лӕппу, зӕгъыс, дам, ӕрцӕудзынӕн фӕстӕмӕ. Цалынмӕ кусын ӕмӕ стӕй, дам, ӕз уым не ллӕудзынӕн. Ну, бирӕты нӕ фӕнды горӕтмӕ, бирӕты. Мӕ зӕрӕдты дӕр бирӕтӕ кодтой сӕ бинонтӕ, фӕлӕ никуы ничи сакуымдта. Дӕу уырны, ӕмӕ фӕстӕмӕ адӕм хъӕумӕ раздӕхдзысты, уый? Уырны мӕ, раздӕхдзысты, кӕсгӕ ма-иу кӕнӕд, раздӕхдзысты. Сом цас цыдӕртӕ фӕкуыстон, мӕ бакуыстон. Ӕхсӕв-иу схуыссыдтӕн, мӕ хъуыды кодтон, райсом уый, райсом уыцы куыст, райсом уыцы куыст. Мӕ ма мын-иу уӕлдӕйттӕ дӕр бантысти. Мӕн ацы скъӕт галтӕй йедзаг уыди хъомтӕй. Дыгӕйттӕ, ӕртыгӕйттӕ, хъуццытӕ, галтӕ. Мӕ сӕ ауӕй кодтам, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ уыдӕттӕ сты, арахъхъ, уӕртӕ уыцы къуымты арахъхъ. Сӕн кӕнынӕй мӕ мӕм-иу кӕсӕг ссыдысты, мӕ мӕ-иу арахъ балхӕдтой, уадзгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ сусӕгӕй хӕдзӕрттӕ уыдӕттӕй фӕкодтон. Мӕ сыхы цӕрӕнбон бирӕ, уыдон дӕр мӕн-иу сӕ сывӕллӕттӕ, Чертхъоты Вовӕ, Гобозты Зауыр, ме фсымӕры сывӕллӕттӕ-иу ссыдысты мӕ мын-иу ххуыс кодтой сыхы сывӕллӕттӕ, афтӕмӕйты сӕ фӕкодтон. Ердӕр ма мын туди сӕг сӕнӕфсирӕй. Хор кӕми, фӕлӕ сӕнӕфсирӕй рауадзын, мӕ мын зымӕг бӕрӕгбӕтты фӕкты вӕййы, хиуӕттӕн раттын. Вот. Чи мын ӕххуыстӕ кӕнис, мӕн уыдонӕн арӕвдауын. Ам мын бирӕ хъомтӕ уыди. Рӕуӕд дедтӕ схастам, мӕнӕй хъусджынтӕй мӕ уауӕй кодтам. Уӕлӕ уыцы къуыбыртыл мӕ гогызтӕ хызтысты. Мӕ хъазтӕй уынгты рӕгъ-рӕгъы куы ссыдысты, уӕд мын сӕ иу салдӕттӕ хуыдтой. Ахӕм бирӕ хъазтӕ мӕм уыди. Фос куы хӕдзары уӕд уый хорз у, дӕхи дӕр ирхӕфсыс, цыхтуай кӕнын дӕр пайда у, ӕхсыруай кӕнын дӕр хорз у. Иу хӕдзары кусӕг нӕм уыди, сывӕллӕттӕ гыццыл, ӕз никуы куыстон, мӕ цы фӕуыдаин уӕдӕ. Ӕмӕ мӕ мадӕфсымӕр-иу мӕм кӕсӕг сардыдта, мӕ-иу ссыдысты, мӕ мын-иу марахъхъ аластой, мӕ мын хца бакуыстон. Афтӕмӕйты. Ох, ныр дзӕбӕхӕй фӕцӕрут. Ер дӕр ма мотоциклы фӕрцы кусдзынӕн.